Mae'r Siarter Iaith yn cyfrannu at strategaeth 2050 Llywodraeth Cymru, sef i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050 a dyblu defnydd o'r iaith Gymraeg yn ddyddiol. Gwneir hyn trwy annog plant a phobl ifanc mewn ysgolion ar draws Cymru i ddefnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol, ond hefyd i fwynhau defnyddio'r Gymraeg. Mae'r Siarter Iaith ar gyfer pawb. Y cyngor ysgol, y dysgwyr, y llywodraethwyr, rhieni, holl aelodau sy'n gweithio yn yr ysgol a'r gymuned ehangach, trigolion a busnesau lleol. Mewn ysgolion ar draws Cymru, mae yna staff ar hyn o bryd sydd efallai ddim yn hyderus yn siarad yr iaith Gymraeg, ond mae disgwyl iddyn nhw hybu'r iaith Gymraeg a modelu'r iaith Gymraeg ar gyfer eu dysgwyr. Ond y peth pwysig i gofio yw ei bod nhw'n fodlon mentro, a mae hynny'n wers bwerus iawn ar gyfer gydol oes, oherwydd mae'n dangos i'r plant os 'yn ni'n fodlon ymdrechu a bod ni yn fodlon gwneud camgymeriadau o bryd i'w gilydd, ond yn dyfal barhau ac yn bod yn gyson ar ein taith ni gyda'r iaith, byddwn ni yn llwyddo yn y diwedd. Plant y tu a fi'n dod i gael cinio bob mis gyda ni. Mae plant y cylch yn dod draw bob pythefnos i wneud gemau biardd, gemau gyda'r llysgenadon hefyd, cydweithio gyda'r llywodraethwraig dynodedig i sefydlu partneriaeth rhwng y plant a'r grŵp gymuned yn y ganolfan. Mae hwnna wedi cael effaith mawr. We also promote language through doing fun activities as well. We have an wythnos Cymraeg where we have a school Eisteddfod. We try to engage the community as much as possible. We've had displays within the community on Shmai Day. We went out, we created posters and we displayed them around the community, down at the leisure centre and in our local shops to get them involved. Ni wedi bod yn rhedeg clwb ar ôl ysgol, clwb Urdd, felly mae unrhyw plentyn sydd eisiau dod i'r clwb, mae'n ni'n gwneud gweithgareddau fel celf, chwaraeon, gemau Cymraeg ac ati. A wedyn, ni hefyd wedi bod yn cymryd rhan yn pethau fel eisteddfodau yn y gymuned hefyd. Oedd Eisteddfod yn Mynydd y Gyrreg yn ddiweddar, felly oedd plant dyn ni yn llyfaru yn yr Eisteddfod. A ni oedd yr unig ysgol ail iaith Cymraeg yn cymryd rhan yn yr Eisteddfod. I ni hefyd wedi cymryd rhan yn prosiect 23 blwyddyn yma gyda'r Eisteddfod yn dod i Sir Gar. Felly, llawer o bethau i wneud â'r cymuned a ysgolion yn y clwstwr hefyd. Mae Mrs Francis wedi bod yn meddwl am yr holl syniadau gwych yma fel mynd ar daith gerdded a mynd i Castell Henllys lle ni'n tynnu asiantaethau eraill mewn hefyd sy'n siarad Cymraeg. Felly mae pawb yn gweithio da'i gilydd a mae jyst yn rhoi cryfder wedyn i'r iaith. Oedolion yn dod mewn i'r ysgol am gawl neu mynd ar daith gerdded a wedyn maen nhw'n dysgu y Cymraeg gyda'r plant sydd yn rhoi mwy o hyder iddyn nhw, dwi'n credu. Dwi'n meddwl y peth mwyaf pwysig ni wedi wneud falle yw codi yr ymwybyddiaeth am y Gymraeg, yr cerddoriaeth Cymraeg a'r diwylliant a tynnu'r ardal mewn i'r ysgol, dwi'n credu, yw'r peth mwyaf pwysig, fel bod y gefnogaeth na. Ia, mae'n hybu hyder y plant, maen nhw llawer fwy hyderus i cael go yn siarad Cymraeg a i ddarllen Cymraeg hefyd, yn annibynnol. Mae'r siarter wrth wraidd, dwi'n teimlo popeth i ni'n neud fel ysgol mewn gwirionedd. Yn enwedig gyda'r cwricwlwm newydd nawr, mae'n rhoi gwreiddiau, ffocws ar wreiddiau lleol, Cymreicdod, balchder o fod yn Gymru. Felly bendant mae ffocysu ar agweddau'r siarter wedi codi safonau. Mae safonau llafar, disgyblion sicr drwy waith y siarter. Mae plant wedi cael cyfleoedd i gyfathrebu ac i gyflwyno mewn cyd-destunau ffurfiol, mewn gwasanaethau, mewn cyngherddiau, o fewn yr ysgol ac o fewn y gymuned. Mae'n amlwg bod plant, bod yr iaith yn fwy cool falle, a bod e'n fwy cyfoes, a bod plant eisiau bod yn rhan o'r gweithgarwch. Ni gyd yn anelu at yr un pethau, ni gyd eisiau datblygu a hybu'r Gymraeg a Cymreicdod. Felly oedd e'n fuddiol iawn i gydweithio gyda Ysgol Penboer a syniadau bach hyfryd wedi dod wrthyn nhw. Fe rannon ni syniadau ni a ni wedi mynd â 3 peth wrth Ysgol Penboer i weithredu arno yn yr un modd a maen nhw wedi mynd â 2 peth wrthyn ni.
Felly mae cydweithio gyda ysgol arall neu ysgolion falle arall ar yr agenda. Eto cryfhau y cysylltiadau cymunedol gyda'r henoed. O'n i'n gweld cyment o fydd o gweld y plant yn mynd draw a gweld gwynebau'r henoed jyst yn goleio wrth weld y plant yn dod a ysbryd o'n nhw'n cael. Fi'n credu mynychu cyrsiau fel rieni ar y Gymraeg a pethau maen nhw'n gallu defnyddio yn y dosbarth yn hytrach na gofidio bod banc falle o eirfa dyn nhw ac ati. A hefyd bod nhw'n hyderus i ofyn cwestiynau i staff sydd yn siarad Cymraeg fel iaith cynta i hybu hyder nhw, a hefyd defnyddio staff sydd gyda ni, cynorthwywyr ac ati, sydd yn siarad Cymraeg iaith cynta i helpu nhw i ddod yn gyfarwydd ar geirfa cywir. Yn sicr yn Llanallwydog, un o bethau sydd wedi cael y fwyaf o argraff ar yr ysgol yw bod ni ddim yn cyfyngu'r Siarter Iaith i'r criw Cymreigdod, bod e'n rhywbeth ysgol gyfan ar draws pob oed a pob pwyllgor a pob swyddogion sydd gyda ni. Trochi nhw yn yr iaith, dwi'n credu, o'r dechrau, canu, actio, ailadrodd storïau, cael y plant i actio dramau bach allan, chwarae rôl, popeth. Dim ond bod nhw'n clywed yr iaith, maen nhw'n mynd i ddechrau defnyddio fe a cael hyder i ddefnyddio fe.